Shalom. Parhalado hagape jalan lura Cimahi. Pasahaton tusude ruas dohot tamu. Namar minggu di Tikion. Horas jala selamat beribadah ma dihita. Nang dohot na mengikuti ibadah di jabuta masing-masing. Maret de mahita siat buku de nomor 706 ayat sada dohot ayat 2. Mari hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni ton di perbadia na tumo pelangi dohot tanoon. Amin. Saya tangi humma suaraku ale Jehovah molo jauh-jauh di dok rohaku hodo madok lului hamuma bohiku, atong bohima na hulului. Ale Jehovah, say unang matabunihon bohim maradopon ahu. Jehovah do panodangi diau dohot hatuaku, tungmila isim ahu mabihar. Jehovah do pertanobatuan ninguluku, tungmila isim ahu biahaton. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata pergogo na sawatu dosan, amanami na di banu gijangi. Usehom matodim na badai dohot habistaran nasian hoi tu saluhut huriam. Asalam rarat jalalam hot hatam na badiai di tonga-tongani hamion. Lehon mahiras ni roha di naposom majamitaon hatam. Asalam pita jalalam ganda huriam na badiai. Patok tong mahuhut rohanami manguloy ho saat ro di ujung ni di bagasan hapur siaon nature. Marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dahita. Nomor 594 ayat 1 ayat 2. Las maruhat tadi Tuhan tadi
sayon hamu mapatik ni debata, ima patik palimahon 1:10. Patik palimahon, ikon pasangapam mudo naturasmu, asa mertua ho jalaleleng mangolu di tanu nanileho ni Jehova debatam diho. Patik paonopon unang humamunu, patik papituhon unak ko mangalakup, patik pawaluhon unak ko manakko, patik pasiahon unak ko olom makatidakon, hata nasututu maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongamu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona buru-buru, manang lobuna, manang hudana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Ima sahatna, rap mangidogogo mahita tutuhan debata, lahu mangulahon hobartu patik nai. Ale Tuhan debata, saya pergugoy mahami, mangulahon na hobartu patik mi. Amin. Maridesian nomor 747 ayat 1 dohot ayat 2. Tatopoti ma dosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata nama dia jalan bonar. Parasi jala pertaluk ni roha jalan basar doho. Saya merpangulahi maruham midahami. Dibaheni saya sama sude dosa nami. Dang arong nahu pangasaon hami dukon ni asin ni roham. Hati goran na pinatupan ni anak mudo nahu pangasaon hami tujulom. Dibaheni pasonang jala apuli mahami akan na hinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabege ma baga-baga taringot tu hasesani dosata. Songonot dohata ni Jehova, nunga diar sahi ho hau marhite sian aka dosam. Jala nunga nilojai ho ahu marhite si aka hajahatomu. Ahu tutu, au sadiri manalesai aka pangalasom alani hadirioku.
jaladang behu paingot-ingot akadosam, hasangapun madi debata nadigijang. Amin. Maredesian buku de nomor 610 ayat 1 ayat 2. Tabegema hatan di debata trupuk epistel dihita di bagasan minggon imana tersurat di Yohanes 10 itu mamukas yana ayat 1 ayat 10 sia tajahama namar sikas soring nungahu papatar guarmi tujolma akan nanilehon mi tuahu sian pertibion hohiado napuna nasida jala dilehon hodo nasida tuahu diradoti nasida do hatami. Ainungahu pasahat tu nasida akka hatani nalehon mi tuahu jadi dijakon nasida do gabe diboto nasida situtu ahu borhat sian ho jalanunga porsea nasida horo marsuru ahu. Jalana sanani diahu nadi hodoi, jalana diho nadi ahu doi, jalanunga marsangap ahu di bagasan nasida. Saling rap ahu dohot nasida, ahu do mangaramoti nasida di bagasan guarmu nanilehon mi tu ahu, jala hujagai, gabedang adong namago sian nasida, ai soholan anak jai, asa jupang hatani surati. Nunga hulehon hatami tu nasida, dihosomi pertibiot do nasida, edang sian pertibion nasida, songon ahu na sosian pertibion. Dang nasian pertibion nasida, songon ahu na sosian pertibion.
songon persurum diahu tu pertibion, songonilo husuru nasida tu pertibion. Ima sahatna, martua na tumangihon hatan di bata, jala na peopsa. Amin. Meredesia nomor 700 sada, ayat sada 1 ayat 2. Taha tidak ko maha porsiaw tay, songon na hina tidak ko ni dongata saha porsiaon di sadok pertibion, rak mahita madok, ahu porsea di debata Jehovah, ido ama pargugon suatu dosan na tumo pelangi dohot tanu. Ahu porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasa sadai, imanan tinubuon ni si Maria, nagabe-gabean santon di perbadia, andorang so habubuhan. Ido tuhata na tumao na bernit di panghuman ni Silatus. Na mati terpajal do ibana di hau pinarsilang. Na tuat tuban toru bintano na mula mangolo di ari patuluhon. Na manaik tu surgo lahu hundul tu siamun ni debata Jehovah. Amanai pargogo na suhatu dosani. Isima ibana pay mamulak sogo tutanoon manguhumi halak na mangolu do na mate. Ahu porsea ton de porbadia, jala arong sada huria na badia, huria hatopani halak Kristen akka na badia, doho dihahisani dosa, doho dihatai na mandok, mulak mangolu sogo daging ni halak nang mate, doho dihangoluan na sora sudar. Amin. Tabi kema titing na masa di huriata di bagasan minggon. Oras marita sa luna, songon na patakas sutikting, dihuriata naong di pamasado na naing pamasaon na, ima di minggu ta sa darion, naginuaran minggu eksaudi, namarlapatan, sa itangihon masuaraku ali Jehovah, dienet sian pasalme 27 ayat 7, dohot topik, hatuaon ni halak natigor roha. Tikting na parjulo, pemberitahuan 5.1.
Atas kasih karunia Tuhan Yesus akan menerima pemberkatan nikah, yaitu Saudara Ivan Januar Tambunan SH, putra dari Bapak R. Perlindungan Tambunan, Ibu Delima Boru Tapubolon, yang beralamat di Jalan Kiai Haji Usman Domiri, nomor 38 RT 01 RW 18 masuk WEK 5, anggota Jemaat HKBP Jalan Lurah Resort Cimahi, dengan Saudari Leoni Paulina Imelda Boru Lumban Gaul BBA, putra dari Bapak Parlin Lumban Gaul almarhum, Ibu Elin Gracia Roulina Boru Simajutak, yang beralamat di Komplek Bukit Permata, Blok F2, nomor 35 Cilame, masuk WEK 7, anggota Jemaat HKBP Jalan Lurah Resort Cimahi. Rencana pemberkatan nikah yaitu pada hari Sabtu, tanggal 22 Mei 2021, masuk pukul 8.30 WIB, bertempat di HKBP Jalan Lurah Cimahi, Resort Cimahi. 5.2 Pembelian lahan gereja. Pada hari Jumat yang lalu tanggal 7 Mei 2021 telah dilaksanakan di hadapan notaris, yaitu penandatanganan akte jual beli atau AJB, pembelian lahan yang ada di samping gereja, yaitu di sebelah kanan kita. Selanjutnya akan dilaksanakan pengurusan sertifikat ke Badan Pertanahan Nasional atau BPN untuk pengalihan nama kepada HKBP. Mari kita doakan proses pengurusannya dapat berjalan dengan baik. 5.3 Sekolah Minggu. Dalam rangka peringatan kenaikan Tuhan Yesus Kristus, Sekolah Minggu HKBP Jalan Lurah Cimahi mengadakan beberapa lomba yang telah dilaksanakan, yaitu pada hari Jumat 14 Mei 2021, yaitu via Zoom, dan ibadah bersama via Zoom pada hari Minggu atau hari ini 16 Mei 2021 dimulai pukul 9.30 WIB dan masih berlangsung sampai sekarang. Kiranya seluruh orang tua dan adik-adik sekolah minggu turut serta berpartisipasi dalam kegiatan tersebut. Terima kasih, Tuhan Yesus memberkati kita semua. 5.4 Penambahan guru sekolah minggu. Gereja kita akan menambah guru sekolah minggu sebanyak 2 orang, yaitu 1. Angelita Stefani Boru Pasaribu dari WEK 3. Yang kedua, Dwi Putri Boru Panjaitan dari WEK 8, yang akan dilantik pada hari Minggu tanggal 23 Mei 2021 di dalam ibadah siang. 5.5 Join Us Naposo. Naposo Bulung akan mengadakan Join Us atau kelas musik yang bertujuan untuk regenerasi pemain musik di dalam kebaktian di gereja kita. Join Us atau kelas musik terdiri dari beberapa alat musik, yaitu 1. Keyboard, 2. Gitar, 3. Bass, 4. Drum, 5. Saksofon. Pendaftaran Join Us akan dimulai pada hari tanggal Minggu hari ini 16 Mei 2021 sampai dengan Minggu 23 Mei 2021, waktu setelah ibadah pagi dan siang, dan bertempat pendaftaran di depan kantor gereja kepada Saudara Ivan Fangaribuan. 5.6 Pentakosta pertama dan kedua. A. Pada hari Minggu 23 Mei 2021 adalah hari Pentakosta pertama, yaitu peringatan turunnya Roh Kudus, manang pesta perjolo perningotan di hasasaur ni todi perbadia. Dalam ibadah pagi, siang, dan sore, kita akan memberikan persembahan namar boho, yaitu untuk keperluan pekabaran Injil HKBP Pusat. Poin B, pada hari Senin 24 Mei 2021 adalah hari Pentakosta kedua, yaitu peringatan turunnya Roh Kudus, mana pesta paduhan perningotan di hasasaur ni todi perbadia. Kita mengadakan ibadah masuk pukul 19 WIB. Kita akan memberikan persembahan namar boho, yaitu untuk keperluan keadilan, perdamaian, keutuhan ciptaan atau disingkat KPKC HKBP Pusat. 5.7
pemesanan buku yaitu Ipola, Pajonok, dan Mendekat. Gereja kita akan memesan buku Pajonok atau Mendekat periode Juli sampai dengan Desember 2021. Bagi jemaat yang akan memesan supaya menghubungi Sintuaweknya paling lambat hari Minggu 12 Juni 2021. 5.8 Jadwal ibadah Minggu. Pada tanggal 23 Mei 2021, waktu ibadah jam 7.30 yang mengikuti adalah week 2, 3, dan 5. Ibadah pukul 10.30 WIB yang mengikuti adalah week 4, 6, dan 9. Ibadah pada pukul 16.30 WIB yang mengikuti adalah week 1, 7, dan 8. Demikian tikting namasa di huriata nasaminggon. Horas marita. Maredahita sian buku de nomor 205 ayat sarado na mangihut huhu ma tapasahat pilihan na perjulu. Damai di debata na sumurung sian saluhut na roha imana mangaramoti ate-ate doho pikiranmu di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Salam. Sahak mamuse tabe nami di hama kamanginang na hinaholongan na rap maribadah marminggu dohot hami Huria HKBP Jalalurah secara live streaming. Saya di pasu-pasu Tuhata mahita salukna di padau maka parmaraan akan nasa jia aka nasa sakat-sakat tahi-tahi ni parjahat tarlumobi
di situasi pandemi COVID-19 saat tu bagasan tikion nalam martaba bilangan ni aka na porsia jala kami totong turut berduka cita di keluarga di dongata aktivis sosial Brigaldo Sinaga na terinfeksi COVID-19 nang merujung gulu jalan nunga ditanam di Batam. Kami turut berduka cita. Amanginang hatani debata di bagasan tikion di minggu Saudi. Ima saya tangi homa suaraku ali jahuba jala topik ni mingguta di mingguan ima hatuau ni halak natigor roha atau kebahagiaan orang yang benar. Tarsurak maisian pesalmen bidusada mamuka maisian ayat sada sahatu ayat onom hamaka dongan nahina holongan rap mahita mar jahahatani debata margati sorry mahita martua mahalak nasoolo mangihuton tahini aka parjahat jalan nasoolo jongjong tudalan di aka pardusa jalan nasoolo sahudulan dohon aka pangarehei. Songon haudo ibana nasinuan di topi ni batang aek namar parbuehon parbuena di haju cupang ni tikina bulung nape dang olo malos jala sudena niulana majadi do. Di bahini dang manahan akka parjahati maradopon paruhuman manang tarbahin akka pardusa jongjong di luhutan ni akka natigor roha rapida. Ai ditada Jahoba do dalan ni akan natigor rohai alai matua laholonong do akgol dalan ni aka parjahat. Bahasa Indonesia di doksonon berbahagialah orang yang tidak berjalan menurut nasihat orang fasik, yang tidak berdiri di jalan orang berdosa, dan yang tidak duduk dalam kumpulan pencemooh, tetapi yang kesukaannya ialah Taurat Tuhan, dan yang merenungkan Taurat itu siang dan malam. Ia seperti pohon yang ditanam di tepi aliran air, yang menghasilkan buahnya pada musimnya dan yang tidak layu daunnya. Apa saja yang diperbuatnya berhasil. Bukan demikian orang fasik. Mereka seperti sekam yang ditiupkan angin. Sebab itu orang fasik tidak akan tahan dalam penghakiman. Begitu pula orang berdosa dalam perkumpulan orang benar. Sebab Tuhan mengenal jalan orang benar, tetapi jalan orang fasik menuju kebinasaan. Imahata di debata amanginang na di haholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus marlasiroha hita di are Kamis naung salpu ala marningot hita di are hananaik ni Tuhata Kristus dinalaho paradehun inganan songonan didok ni ibana uju di portibiod depe ibana dibagas ni damang radedo inganan ni akan apartigor tusido au lao jala dang jupang muna au alai haduan ikopa jupang dohita di bagasan inganan nasonangi jala todi parbadiaima nahuleon waing tu bagasan rohamuna asa totong diramoti di parmudu-mudu didongani hita mangula aka ulauta songon dan dipodahon ni Tuhan Yesus asa mangulu hita di bagasan lasiroha di bagasan hasit tongan nasian ibana jala unang olo behita madadati aka dusa pangalaho nahurang tama songon dingulutan asay laon ala nunga arga hita ditubus di bagasan mudarna dihau binar silangi
Mauliate ma dohno tatu di bata. Mauliate ma dohno tu Tuhan Yesus na mangalian hita palwa sokita mangulunay baru di bagasan portibion. Jala lasni rohani di bata asa mangulu di bagasan hati goran ido nagabe lasni rohata asa totong hita jamot mardalan di bagasan hati goran gabe pasu-pasu tua kahumaliang dang olo hita si ula haja hatoni dang olo hita nidahom manukol nukoli dalam haja hatoni ala asa totok kita mardalan di bagasan lasiroha ala ido nagabe tujuan ningulu lasroha ala di bagasan dalam hasitongan. Sonari usuk kumaju hamu amang do tabuwa kainang di situasi nama noaingon. Ahadu nama bail lasrohamu. Sabale somajo. Songona tidak sabar na sida hubereng nang malusi. Ahadu nama bail lasrohamu. Namar sa hamu? Daw. Ai pason. Dungi ahamu say. Ahadu nama bail lasrohamu. Sabale soninang. Ahadu nama bail lasrohamu. (50-50) call a friend mana aks audience songon kuisi ate sabelo son dihamu kai na aba ana ma belas ram jol mar pikir ju ita kecang itu adu tahe nar hawa kamang do tamidang ana ma belas ram sehat jihami na marsahi to dang las birohanami Wih itu suku sudah. Ada nama belas ram. Oke, tabay majo. Sada hai pason. Basudi dunian mangidu hai pason tangi. Bamuli ate makan hipas. Akan marsahi pe. Bamuli ate tangi akon akan asa hipas asa akan hipas unang oloy namar sahid. Alay moloro parsahidon ba tangi akon masa hipas kan itu. Nabaduahon ahamuse. Hamoraon. Bainang? Oke, boy ro tu bagas joro de bata ala dang sude nuaing ro tu bagas joro de bata ala ni pad dewi nuaingon. Oke. Ali toho di? Ayo tu. Ayo dong do jalma. Baru merminggu ro, mebir merminggu. Ala ni pandebion, ala tu mol dang mebir. Apa dulu kan? Mabir tu gare jalan di pandemi ale tu parpestan dang mabir ala mangat tahina rohana kan itu bejujur lah kan itu ale mo liate ma inang bursinaga las rohana ala dang mo adong no namar saola ay namar minggu dang termasak di mana kan itu adong dui napa tuluhon amse inong na tua ahdo nama belas ram. Oh berarti neng mate, itu deh. Maksud tu neng sudah itu hita neng, orang teraha ura. Oke, mulai ada itu hana tedo, itu. Ahamuse, molo godang artam las toroham. Itu matau, jujurlah pada aku itu tong. Las toroham tamolong godang hepeng ta, las torteri de dohina, molo par hepeng. Go hepeng na tari do buhina ale mo mutung buhina berarti na somar hepeng me parhok kamu me iro molo gabe na niula las dorohata las molo sao sudi akan apinarsita ni roha jadi akapino parta las dorohata las naik pangkat las doroha las ulang tahun taba umur gajang ni umur las doroha las di bay mangan las doroha di si itu moloboy hita manuor sesuatu na tahirim ngunung ngaleleng taparsita sitahonon dungi sau mata tuhor herana adong las diroha dakol las dirohan yan kepuasan ni gulu adong las roha di si alay manuk kumajuamu sedi hamu kami nang sude akan atadakoni
Buado, miat dolas si rohai di bagasan ngulu tak manang holan na persatokina dolas si rohai. Tadok mamuse upamana las roha ala adong arta. Sotong olo hita madokon dang las roha kudang gudang dang adong ala adong arta kunang. Jadi munafik do halak. Molodang las rohana ala adong hebengda munafik dui. Munafik do halak nama dok dang perlu awi hepeng inna munafik dui. Hape kenyataan na perlu do hepeng dihita. Ala ido nagabe boy do honokku ya penjamin dak pola penjaminnya sa sitona yang boy menganta andalhon di bagasan hapor tibion kan ido. Ala gabe suku-sukun la siroha la sisongni gudang artata gudak kepeng ta naik pangkat adung jabatata go dongata buado miat dui totong bui do buana to la sirohe sahat na mate hita. Ternyata la siroha la sisoni songgop do sipata songop pidong lali ala sipata bui do ibana habang hamorao ni songgop do hita alisada tiki bui do habang pauda ni Raja Salomo di doi. Apalagi situasi pandemi, situasi di Bagasas Sinawengon, gu do halak namora hian gabe tupur. Ula usahana mago ula honna di PHK, kehilangan pekerjaan, kehilangan penghasilan, alani pandemian heran nasatok kido di dabuhokan. Dabuhian imana ahadwara menikmati kebahagiaan imana aleholan alani pandemen terdebu satok kido binereng songoni. Dan dilarang kita lahom mengalului si songoni. Ya memang kalau kita mengakui bahwa kebutuhan manusia yang paling tinggi adalah kebahagiaan. Kebahagiaan itu adalah yang menjadi puncak ahadane di luar ni jolma. Jala kebahagiaan ni itu nagabe la siroha ni halak molo dapat ni hita jala molo songgom goluta di kebahagiaan ni. Itu tujuan ni golu. Dangadong tujuan ni golu ni halak nuaing na stres dangadong. Dangadong tujuan ni golu nuaing pugos dangadong. Dangadong tujuan ni golu ni halak nuaing marsahit dangadong. Darong tujuan ni ngulu ni halak nuang dang gabe dan diulana dang gabe aka pinoparna dang dapot na pinarsitan ni rohana dang adong. Dang arang jolma intina na olo marsak di bagasan ngulu dang adong. Jala godang go cara ni halak lauman dapat manang na membuat la siroha kebahagiaan di tong-atongan ni nguluna. Tabahim majo guk do jolba jala mungki pehita na di bagasan joroni di batano engon na prinsipna kebahagiaan adalah bagaimana saya memiliki harta yang sebanyak-banyaknya alani tujuan nasi songoni kebe guk do jolman waing madabu di bagasan dosa korupsi manako do mabuat akan aso na di ibana guk do asal mabui mamora ibadah. Gitu. Asal mandi nikmati ibana hamoraon na sosia dalanda di tengah-tengah diula. Adong. Akan yang marjabatan pemuki adong do. Bahagian semua.
yang ada di tengah dunia ini. Ima kebahagiaan ni halak. Ido makana par pesalmen di bagasun turpuk tahun dibuka ibana do mulai di pidu na parjolo ima taringo tu ede alam memang digoparhon edio do nguluna odo digoparhon marhite edena. Dia bernyanyi menggambarkan hidupnya dan hidupnya itu dia gambarkan melalui nyanyiannya. Dang nasoni edi halak batak dila parede. Betul kamu do dila parede. Edena dang suman dohot nguluna. Edena dang setimpal bertolak belakang dohot nguluna. Gudang do artis na mangedihon nyanyian rohani seolah-olah imana na paling badia di jolon itu hani ternyata hidupnya hancur berantakan. Jadi adong dosa ada mulai san SMA, adong dosa ada fans prat dua waktu sih. Halak kita don paredeon. Tabu hu koleksi kasetna. Ale hola kuboto imana disirako ni mana ina tanah kewin ni mana tu artis. Disi gugur do simpatiku amereng imana. Ternyata nani dehon ni mana dohot nguluna terbalik. Tetapi pesalmen bukan seperti itu hidupnya. Parpe pesalmenon dang songoni ngoluna. Alam memang digoparhon ibana hubungan yang sangat dekat, yang sangat intim kepada Tuhan, sehingga hubungan keintimannya ini dia gambarkan melalui doa, dia gambarkan melalui nyanyian, dan itu disaksikan oleh semua orang yang ada di sekitarnya, dan hidupnya ia tuliskan melalui kesaksiannya dalam doa dan nyanyian. Jadi sudi aka buku detai amang inang. Dang na di karang-karang ida. Sudi ede nadong di kidung jemaati. Dang na di karang-karangi. Ya. So kidung jemaat 40. Ajaib benar anugerah. Ibu toh hamu do latar belakang ni. Nama nurati. Di hilal ibana do boha padongan yon ni debatatu ibana mengadupi situasi akan masa. Dang namar meami. Sudah kapanuran naka di edei pedang namar meami laho menciptakan eden laho tu pencitraan atau laho tu tabu-tabu si begion, tetapi rata-rata semua nyanyian rohani yang penulisnya penciptakan sudah mengalami pergumulan yang luar biasa. Contoh mah edena terkenal nah sering tede hona deh, ya. Pakai hidupmu, hidup ini adalah kesempatan, kan ini loh. Padita do manurati, di boto hamu do latar belakang nih, hola sada do geleng na, asada do anak na, alai di SMA anak non mate tabrakan, bayak kok kita masong dia. Rohani na tua-tua, hola sabiji do geleng na. Alai ikon hamaguan dadana ibala. Alai songo padita imana, songo halak na porsia imana, nang pesa sitong na di bagasan hajol maun, madili do imana, tetapi imannya menguatkan imana. Hidupan na di suraton imana hidup ini adalah kesempatan, pakai hidupmu. Unang lokang, unang maluang ngulumon di portibion, saliling dang dipakai di bata, dang dipakai hongulum laho memuji di bata dohot gabi pasu-pasu tuakan humalia. Itu sebab dan itu pesalmen itulah dia tuliskan dalam Nagabe Jamita di bagasan mingguon, minggu eksaudi. Saya tangi hoba suaraku ale Jahoba. Jala topi ni mingguat to di bagasan tikon ima hatuau ni halak partigor. Dia mengetahui dan menyaksikan melalui nyanyiannya bahwa kebahagiaan yang dia miliki selama hidupnya di dunia ini adalah kebahagiaan yang semu. Taboto do pesalmen itu adalah seorang raja. Marhuaso di mana dia memiliki kekuatan.
memiliki kehormatan, memiliki segala-galanya yang tidak dimiliki orang lain. Tapi dia sadar bahwa semua apa yang dimiliki secara hidup di dunia ini ternyata tidak membuat dia hidup bahagia. Tolu do rangkuman ni jami tadi bagasan tikon marhite pasal men bidusada sada satu ayat onom amai na parjolo. Dia sada didok diawali dengan kata mertua mak, berbahagialah ahamai na parjolo. Mertua mak halak nasoolo mangihuton tahini halak parjahat. Na padaho dirina sian tahini akka parjahat. Buhado tahi lapatan dia ini. Hamu kamanginang di bagasan media sosial, di bagasan hidup tadi zaman sinuangon, sudi tabo to berita dengan cepat. Tak songona julo. Olo do jaulo adong upamana matutung di Cimindian, dumpe sa minggu tabo toi. Ale sonari hola matutung isido pe matutung nggak taboton wangi lasi Jakarta ngai boton wangi alani komunikasi nuengon yang cepat dan sudah informatif dan mengalami kemajuan. Si pata mau manoton berita hiba manang di televisi rupani manang di media sosial terjarang don wang majah koran wang jolmaun berita kriminal ji muluna jolo taburo molo ni toton di Indosiar adong guarra patroli. Molo di SCTP adong do guarna julu sergap. Nang itu do aka berita nasi. Tabadon waing bilangan ni aka percahat na sumabiar ben waing mangulahon hajahaton na. Ahana sosiulah hojolma ben waing nunga sude du jolma. Ido nga sude be du hojolma. Bahkan nau parahna di pandemi COVID-19 dipakai jolma don waing lau membuat keuntungan yang sebesar-besarnya. Di Bandara Kuala Namu terjadi doi kan? Halak neng berpesawat tes positif sudah HP negatif do alani memakai alat antigen bekas jolma doi tahu keuntungan sudah sampai miliaran ini. Mabunuh anak kau sendiri, anak-anak mabunuh na tua-tua anak sendiri. Ngadongi. Memperkosa dengan cara kekerasan. Manako. Ngadongi. Mutilasi. Ngadongi. Ngadongi. Dangadong ben waing hubungan kekeluargaan alani tahini hajahaton. Jala mukir di sekitar tapi nunga adongi terjadi. Jala mukir di keluarga tapi nunga adong terjadi. Merencanakan kejahatan. Tahini haka halak parjahat. Jadi mulai doko tahi berarti rencana dan merencanakan. Itu makanya dihukum di negara tahun. Dang na mangulahon hajahatui na bora uhumanna. Isi do. Siapa yang merencanakan itu yang paling berat. Jala Yesus pedidokot di. Tu si Pontius Pilatus didok Yesus di. Nama ngaleho diriku tuho. Ido na posa. Ido na bora uhumanna jala hope. Ona uhum do. Kan didok Yesus di kan. Yang menyerahkan diriku kepadamu itulah orang yang paling berat hukumannya. Merencanakan. Ala taboto bahwa perencana daripada penyaliban Tuhan Yesus itu, otak pembunuhan itu adalah orang Yahudi. Romawi itu adalah pengeksekusi. Tapi yang paling berat hukumannya adalah otak pembunuhan itu. Yang merencanakan pembunuhan itu orang Yahudi. Dangadong be nagabe hasitongan tidak ada lagi keselamatan bagi dia karena perencanaan itu.
Maka undang herak kita. Siapa yang merencanakan ini? Hukumannya pasti berlipat ganda. Hukuman mati kalau tidak seumur hidup. Itu otak pembunuhan. Ya. Martua maakana soolo saurdot dohot tahini halak perjahat. Namangi huton tahini halak perjahat. Na soolo rap dohot tahini halak perjahat. Na soolo gabung di akas sakap ni perjahat. Makanya hati-hati kita merdongan namang inang. Na merdongan on. Alani akrabna. Na salah be olor gabi sitong. Na salah gabi dipayutihut. Ima na merdongan on. Jala sa sitong na debata Allah sudah memberikan kepada kita akhlak dan budi pekerti yang tidak dimiliki oleh ciptaan lainnya. Asa taboto do mamilangi, memisah mana yang benar, mana yang jahat. Di batado tita. Ale jojodang tapakei, jojodang dipakai jolmai, asal masatahi, Roma tahinya keperjahat, Roma rencananya jahat, dipahihut jolma ala mardongan ibana. Menjatuhkan kawannya. Imatahin perjahat. Baik kok kau di garija dong we. Napa dua hondidok di bagasan terpuk tahun. Nasoolo jongjong di dalam ni akka pardusa. Napadahot dirida sian perjongjongan ni akka pardusa. Dalam bahasa Indonesia didokon yang tidak mau berdiri di jalan orang yang berdosa dan yang tidak mau berjalan di dalam jalan orang yang berdosa. Amang inang dua dosa di bagasan bibil tak nani ajarhon. Ahamai sada dosa na paltak doh dosa na buni. Molo dosa na paltak berarti dosa yang kelihatan. Molo dosa na budi ima marhite-hite na parjulu na kaning rencana tahi ulahonon na buni jala na so di ida jolma hape dang di boto imana di ida di bata ima dosa na budi mardalan. Makanya di bakasan 10 tahun tindakan kejahatan adalah tindakan yang tidak pernah dihalalkan oleh siapapun di tengah-tengah hukum apapun dan di tengah-tengah negara manapun. Iko tadau tado hajong jongo tadi dia manginang molo di paradaton saya didodo tu ita di dia hajong jonganmu di dia perhudulanmu buat jongjongmu buat tempatmu buat perhudulanmu songonido di hatani di bata. Iko botota do didi hajong jongota, didi ya parhudulata, didi ya inganata. Ya. Si Paulus di buku Rom di dokodo dang saurobang hita do portibion. Nang pe mangulu do pe hita di bagasan portibion, tapi kita bukan dari dunia ini. Hatani di batadoi di minggu nang salpo. Dang siap portibio kita. Nang pe mangulu hite dope di portibion, tapi kita bukan lahir lagi dari dunia ini. Napatuluhon didok di bagasan turpuk tahun halak namar nasiroha ima halak naso sahudulan dohon akas si pangarehe botohamu dola parana pencemooh pemfitnah ima si pangarehe naso sahudulan. Jadi amang inang molo di halak batak molo di dok parhudulan dakolan na hudul songonon hudul dohok dongan na hudul sahudula dohok dongan na tidak. Jadi sasitong na molo di dok parhudulan di halak batak agak bagas boy. Ya. Ahamai molo di dok sahudulan ima magobarhon hubungan kedekatan bahkan lebih dekat dari hubungan darah ima perhudulan. Ido makana adong di hatabata didok jonok partubu alai jonokado parhudul.
Jonok partubu ale jonok kado parhudul. Artinya di sini menggambarkan betul-betul dekat iman na dona dongan sahudulan. Buasa di dok persalmen di sot di bagasan terpokon naso sahudul dohon halak di pangerehi ima halak pencemooh. Halak pencemooh pangerehi adalah orang yang selalu bersikap negatif tu halak na asing na lahu parorwaho donganna mencasi menfitnah ima halak na si songoni. Di molo halak bedan di dokon si gajang mucung ini do. Iyo kan? Halak bedan begajang mucung mi inda kan? Si gajang mucung dora inda kan? Di molo makko di dokon do tu na julu. Molo hurehe anggiku dohono ni do soto hutare bebe mi no pakai tangda ini mana ala bagajaku mucung mine mana tuh do lapatan nya roa otak dia do mucuku ni rako ji molo pagajang do hotang berarti lam taba kan ido ingo tamu do pesong ni anggo da tuh tak do soto hutare pakai tangan no mucung mina bagajaku do mucung mina artinya dang pagajang mucung secara fisik tetapi pencemooh pemfitnah yang selalu mengata-ngatai orang, parwarwah dongan, mencaci orang yang seolah dia hidupnya yang paling benar, yang seolah hidupnya yang paling betul. Hape dang sadar iman hape lo do mangulah si songode. Ima hatuaon, ima martua, ima kebahagiaan di doni pesalmen adalah menjauhi yang ketiga ini. Ima nakanin napar jolo, tahini parjahat, matuahon imana so jongjong di dalam ni pardosa, napatuluhon naso sahudulan doho akasi panga rehe ima lasiroha nasitong di bagasan pesalmen. Nuaing hatuau namian torus di bagasan nguluna kebahagiaan yang tidak semu, kebahagiaan yang abadi dalam hidupnya pesalmen, pemazmur yang sudah dia raih, yang sudah dia hidupi adalah ketika dia menjauhi ini, lalu hidupnya mendekatkan diri dengan Allah, yaitu saya uduk, saya ditangihon, pati ni debata, lomo rohana, manangihon hata ni debata, dipikir rohana, dirimang-rimangi, arian dohok porngin. Idol makana dipatudos halak na partigori imangoluna songon hau na tarcuan di topi batang maik na jongjong na urat na tertanam bagas na kuat bulung nape marparbue jala parbue nape di halomon halak hidupnya seperti pohon yang tertanam di tepi aliran sungai. Amang inang na di halongan di bagasa Tuhan Yesus. Ima halak na tarpaso-paso. Jadi unang olo hita boy do honokku unang olo hita bahama do horon nate. Jangan mau kita terpengaruh dan jangan mau kita iri melihat kehidupan orang. Molo sonang halaki, baik sonang do ita to. Alai molo direhi halaki hita, tidak Tuhan Yesus unang balik alai tangiakon. Tidak usah dibalas. Aku songona hupasit. Iduna ni ulam. Iduna bahambo. Moli atema. Hodo nama tutuhon gulum. Hodo nama netuhon pilihanmu. Aku songona di doa. Dan semuanya pasti berputar. Tetapi bukan itu yang dikehendaki Tuhan. Tetapi yang dikehendaki Tuhan adalah bagaimana hidup kita selalu berbahagia. Ido makana heada hudokon tolu duni halana tabu di bagasan mulun. Tolu do unsur kebahagiaan. Alena utama nakaning adalah di pesalmen. Napar julu aha
unang bereng na so si berengan, unang tangihon na so si tangihon, unang hatay na so si hataon. Wala ni. Tenang dong gulum, tenang. Tahu dong gulum tenang. Tahu, unang begi. Lasaha video halak, las buhabe pabigyan ni halak, terserah ni holo. Ido makana ngolu ni halak na so martigor, ngolu ni halak parjahat di aya opa satu ayon bidodo. Sumado ngolu na sida pangalon di parjahati, songon orbu doi nari habolokon dialogu na sida, dang manahan na sida di parjahati marado pun paruhuman, manang dang terbahin na sida hajong-jongan na diluhutan ni akan na partigor roha, ditabda de batano, ditabda de jahubado dalan ni akan na martigor roha. Tuhan tahu. Dan pola kita membela diri di bawah Tuhan itu. Amin. Tidak usah membela diri di bawah Tuhan itu. Mau pengadilan di Jolmaon, hasyang anon, boy do namar salah, gabe dang salah. Boy do na somar salah, boy do na sitong gabe salah, na sitong boy do gabe sitong. Boy do. Ala di adupan ni debata, sudah ikut paltak doa-doan. Tuhan tahu. Nah, amang inang marhite hatan ni debata di minggu eksaudi. Di minggu hananai ni Tuhan Yesus na di hari Kamis jala minggu naro bongot hita di minggu Pentakostel. Hasa saur ni to di dia. Kaitan na iyon. Tuhan menginginkan hidup kita benar. Benar dan si ulau hajahaton tidak ikut dalam rencana orang jahat dan sahudulan di aka pencemooh aka bakata hatai dan maaf dah hamu kainang molo rapamu unang hatai dongamu unang dabuh kamu dongamu alai hata nama ripola mahaluar siapa ngamu unang hata pangarehe tarlumu di garejaon sotong olo hamu mangarehe dong ambuna alana di boto Tuhan itu nanti Tuhan tegur bahaya molotung pedirehi halak paingo di mana ida dang songonida inang dang songonida anggi dang songoni tetapi biarlah semua pasti akan berlalu. Karena kita berlomba-lomba sekarang menuju kehidupan yang terbaik. Tuhan nilai. Songo guru do Tuhan ipoten, ibu tuamu di poten, molo hamin na juli doko do pote piga ho na, yamu na tutua, idu do pehata ya bukan, pote piga ho ina kan, beh, dakya olo hita na julu masalahu guruta, angko sonangon isalah-salahu du guruta. Jadi songo ni do Tuhan Tuhan tidak pernah salah menilai orang. Kita yang sering salah menilai dia dan menilai orang lain. Apapun yang terjadi, jangan nilai orang lain dari sudut pandanganmu. Tapi nilai dia dari asin roha napinasa di debata. Tuhan memberkati. Amin. Mulia tema ali Tuhan debata abanami di bagasan anakku Tuhan nami Kristus Yesus Tuhan nami. Di hari Minggu nabadiaon diramotiho hami Tuhan didonganiho hami boy hami bongot to bagas joromon rak marsaur roh dongan nami saha porsiaon taruli hami di hatam nabadia di minggu eksaudi ima nama naringoti tu aringotu hatuau ni halak ni natigor roha marhite hite jamita di pesalmen di minggu sadarion diliakodo tu hami puda nama cai uli ima halak na martua halak na olo pada dirina siantahi ni parjahat halak na martua ima halak na padahon hacong jongon na parjong jongon na siadala ni pardusa jala halak na martua ima halak na sosahudulan sian akah pangarehe
Moliate ma Tuhan di paingot ho hami. Asa badia hami di bagasan ngulu namion. Asa totong hami marla siroha madalani aka ari-ari ni ngulu nami. Ngulu ni halak partigori. Ima sumaton mai songon ngulu ni hau na tersuan di topi ni batang aik na tubuh marurat jala marperbue di halo mohon halak jala molorope alugu haba-haba dang nagabe madabu hawi ala memang marurat gomos di bagasan tanoi. Itu Tuhan na dihirim ho di bagasan ngulu namion. Asa unang goyang hami ali Tuhan di saka situasi na masa. Asa unang olo hami madadati aka hajahaton pangalahon na hurang tama. Nasa rubang doho aka tahi ni kaparjahat. Nasa dalan di aka dalan ni pardusa. Nasa sahudulan di aka pangarehe. Asa gabi pasu-pasu, asa maripola ngulu namion, maripola pakkatayon naros haluar siapa mangan nabi. Ajari hami Tuhan, gali daging nami mangulahoni, gali hajol maun nami mangulahoni, alay posrohan nami toddimima na mga gugu di haporsiyon nami, di roha do pikiran nami, asa si ulaw na hatami hami. Asa unang holo hami holan na pananginangi. Alay si ulahon hatami no hami di bagasan guru nami sigano pare. Tuhan dang namar naluja hami. Asa Roma todimi. Di bagasan situasi hamaulan di hasyangan naon. Di pandemi COVID-19 nalamar tabba bilangan ni akadungan namin na terinfeksi. Lam tabba bilangan ni akadungan namin na moding alani. Dihaporsay hami. Na ditigor hodo hami ali Tuhan. Alani pangalahon nami, pabahinan namin na hurang tama. Alay porsyado hami Tuhan, nang pe roh rimasmi. Dang nagabe, di parsuado ho ngulu nami siyan tonga-tonga ni hasyang anon. Alay di pangidoho asamu bahami siyan aka pangalaho namin na hurang tama. Mulyati ma Tuhan, marhite-hite pandemi COVID-19 siya di bagasan tikyon. Lam tabba mabilangan niya kajolma. Na maninggal hon dalan hajahaton na naro tu bagasan habadiyaw mo jalan berdalan di bagasan hati goran nasyako. Dia kadongan namin na terinfeksi Tuhan parguguhima. Leon di nasida hagugun nasyako. Divaksinasi na mardalan di bagasan Portibion tarlumobi di bangsa do negara namion Tuhan pasu-pasuma. Parhitiam mumay. Mga leon gugu di perdagingon namion mangalos sakit na masa di bagasan Portibion. Asimaroham tua kepamareta nami. Tua kepimpinan ni negara na dobo bangsa namion. Tua ka tenaga medis, tua ka aparat keamanan, penegak hukum Tuhan leho mabisok, dongani nasida mangula ka ulauna. Asaboy diulohon nasida negara do bangsa namion di bagasan dalan hati goran nasyako. Dia kadongan nami Tuhan namar sahid. Tuhan paherbang matangamu na badie. Lahu mabuat persahiton na masa di bagasan perdagingon na. Terlumobidi na nami inang nyonya si turus buru hasipuan. Tuhoma Tuhan hupasat tabi na sida. Tangihon ma Tuhan ele-ele nami. Tangihon tangyang nami pangiduan nami o Tuhan. Asa molo radi manian. Une ma Tuhan di bagasan roham. Lehon ibanahi pason na siyako. Asa buhi hehe ibana sa persahiton na. Buhi ibana Tuhan rak marsaor dohot hami. Ay diboto hami songon na didok ni hatam na badi.
dang adong na subo di patupaho ay hodo na majadi hun sudi nasana so adong gawi adong di bagasan hasyang anon. So ni matuhan akka ulaw ni ruas ni huriam di bagasan mingguon. Pasu-pasu akka naniula ni tanganda. Ramoti akka keluarga akka danak na daudo na jonok. Akka pahopo akka naso marhasohotan akka naso dapo ulaon tuhoma hupasatami asimaruham. Di anak doho boru ni huriam. Imana nang majalo pasu-pasu pardungas saripion di hari Sabtuon. Imaya nakon nami Ipan Januar tabunan. Doho boru nami Leoni Paulina. Imelda boru lumban gaul. Doho disude keluarga besar tabunan. Doho keluarga besar ni ina nami Nyonya Luba Gaul. Boru simajutak asimaruham. Tuhan dongani ramoti asa mardalan ulau ni di bagasan lasirohan asyakko pasada matuhan anak dohok boru ni huriam di bagasan rumah tangga nadinggan di jolon narion pasu-pasumi matuhan pasada hon nasida di bagasan akan namarsiha olongan padau ka aba-abad padau nasajia padau persahidon asa mardalan Tuhan di bagasan lasiroha ali Tuhan di bata mulia tema dia kena marulang tahun pe dohon nadi berulang tahun pardungas saripeon di minggon Tuhan mulia tema nunga di pasahat ho jalan naing pasahat ho munama umur na gajang di tonga-tonga ni nguluna dohon di pardungas saripeon nasida atong ajari nasida Tuhan mamilang-milang ari-ari ni nguluna asa dapotan hanguluhon doa habisuhon di ibana jala pakai sudi akan namarlis rohai Tuhan gabe habaran di pasu-pasu tuah kadungan namin na humaliang nuaing Tuhan mulak mahami sian bagas jorom na badion dongani hami Tuhan di perdalanan padau hami siang parmaraan jalaman ang ahape Tuhan diulahok kami gabe pasonakon diri rohami mali Tuhan gabe pambujian di bagasan guarmu na badiay may molotung Tuhan holo hami madadadi akka hajahaton tuktuhi rohanami asa olo kami meninggal hondalan hajahaton nasositongi di pagasan ngulu namion mulyati matuhan om matang yang nami jala pasikok ma holan di bagasan guarnya anakmu Tuhan nami Kristus Yesus Tuhan nami doho parsauran itu di perbadia martangya kami itu rupamu amin amanginang nahina holongan tapasahat mapiliat tanah tama dia dupan di debata uhud marede hitas yang buku de nomor 240 walu.
Dom mahina. Alay na siya ihirang ating maksudin. Tatangnya koma peliat tatuaru panidibata martangyang bahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang, horo haroni saluhu sileho na dinggan dohot nasa ulibasa na malutus. Hupasat hami masyan na niyon mitu hami pilihan nami tuho. Saya jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asa huparhasiang hami pilihanon. Pati bulhon harajaan mu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohana mi marhite-hite todim. Asalam hutada hami gudang ni sileon mitu hami. Asalam kirkir hami mandok mau liate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmo, say Roma harajaon mo, say saat malomo ni roham di Banua Tongaon songo na di Banua Gijang, leon matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami togihon tu pangucudan, palu amahami sian pangago. Ay godong ramuna haraja, Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Di sodakon Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama buhina tuho jala di pasaorhon ma damina tutodim. Amin. Selamat hari Minggu.
Mainnya di CZ. Harusnya mainnya di S dong. Tinggi ya? Tinggi kan?